ឥឡូវចូលមកសំណួរទី3គឺសំណួររបស់ឧបាសិកាឆេងសំណាងសាកសួរថាតើការប្រើប្រាស់របស់បច្ចេកវិទ្យាទំនើបដូចជាទូរស័ព្ទកុំព្យូទ័រជាដើមសាកសួរច្រើនទៀតបើថាវត្ថុទំនើបទំនើបផ្សេងផ្សេងហ្នឹងមានទូរស័ព្ទកុំព្យូទ័រជុំញ៉េអីជាដើមហ្នឹងតើមានទោសដែរឬទេសម្រាប់បព្វជិតខ្ញុំកណាអាត្មាពិបាកឆ្លើយណាស់ខ្ញុំឥឡូវអាត្មាសួរទៅវិញថាដូចជាការផ្សាយធម៌តាមពុទ្ធជុហ្នឹងអាត្មាប្រើកំពុងប្រើអីឡើយនេះហើយខ្ញុំកំពុងស្ដាប់អីអាហ្នឹងប្រព័ន្ធទំនើបហើយណាសំឡេងអាត្មាមិនមែនចេញពីមាត់ឬទៅដល់ញាតិញោមនឹងតែម្ដងទេហើយឥឡូវនេះក៏មិននិយាយដាក់មេក្រូធម្មតាណាអាត្មាកំពុងទៅប្រើកុំព្យូទ័រប្រើប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតហើយភ្ជាប់ Sky ចូលទៅវិទ្យុហើយផ្សាយចេញវិទ្យុបានទៅដល់ញាតិញោមនោះហើយញោមថាមកមើលអាត្មាគួរប្រើអត់មើលប្រើដើម្បីធ្វើអញ្ចឹងណាដើម្បីផ្សាយធូរអញ្ចឹងណាហើយញាតិញោមច្រើនទៀតដែរបញ្ហាប្រើ YouTube ឬក៏ប្រើ Facebook ឬក៏ Page អីជាដើមហ្នឹងក៏ចេះតែសួរមកជាញឹកញាប់ថាតើប្រសងគួរប្រើឬអត់បើបច្ចិតហ្នឹងគួរប្រើឬអត់តាមពិតនៅក្នុងវិន័យនៃព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាអម្ចាស់ព្រះអង្គទ្រង់បញ្ញត្តិនោះគ្មានការហាមប្រាមអីទេព្រោះសម័យនោះវាអត់តន់មានអាត្មាឥឡូវនេះមកដល់អាមេរិកហ្នឹងហើយចេញពី state មួយទៅ state មួយហ្នឹងមានតែហោះខ្លួនឯងណាជិះយន្តហោះហើយយន្តហោះរបស់ទំនើបឯរបស់បុរាណមានតែទេគោឯណាជិះយន្តហោះរបស់ទំនើបឯអាត្មាគួរជិះអត់បើមិនគួរជិះជិះអីបើមិនមែនជារបស់ទំនើបមកតាមទឹកក៏ជិះកប៉ាល់ដែរកប៉ាល់ស្អីមិនក្បូនណាកប៉ាល់ប្រើម៉ាស៊ីនណាសើរបស់ទំនើបទាំងអស់ឡានម៉ូតូអីនេះសុទ្ធតែជារបស់ទំនើបទាំងអស់ឥឡូវសរុបសេចក្តីបន្តិចមុនណាញោមរបស់របរហ្នឹងវាគ្មានដឹងខ្យល់អីទេរបស់របរហ្នឹងទំនើបប៉ុណ្ណាក៏ដោយវាអត់មានជាហេតុជាទីតាំងនៃបាបឬក៏បុណ្យច្បាស់លាស់ទេគឺបុណ្យឬបាបទោសឬក៏គុណសម្បត្តិហ្នឹងវានៅក្នុងផ្លូវចិត្តយើងដដែលសំខាន់គឺយើងវង្វេងឬអត់ទេហើយរបស់ទាំងអស់ហ្នឹងទោះបីវាទំនើបប៉ុណ្ណាក៏ដោយវាត្រឹមតែជាអារម្មណ៍ប៉ុណ្ណោះទេនៅតែប្រើភ្នែកតិចចំោះដណ្ដាតកាយចិត្តដើម្បីប្រើប្រាស់វាតែប៉ុណ្ណឹងសម័យព្រះក៏មានព័ត៌មានរបស់ផ្សេងដែលគេចាត់ទុកថារបស់ល្អសម័យព្រះអង្គគង់នៅនោះគឺយករបស់ផ្សេងផ្សេងប៉ុន្តែដែលវាចូលទៅតាមអាយតនៈ6ហ្នឹងតាមទ្វារភ្នែកទ្វារតិចទ្វារចំោះទ្វារអណ្ដាតទ្វារកាយទ្វារចិត្តណាហើយចិត្តជាអ្នកកំណត់ដឹងទៅទៅគួរធ្វើចិត្តយ៉ាងណារាល់ពេលដែលបានដឹងតាមភ្នែកតិចចំោះអណ្ដាតកាយចិត្តនោះម្យ៉ាងទៀតមនុស្សអាក្រក់ឬល្អមិនមែនតែដោយសារអារម្មណ៍មួយមុខនឹងទេគឺដោយសារការធ្វើទុកក្នុងចិត្តនិងមានគោលដៅរបស់ខ្លួនឯងហើយមិនបានន័យថាសម័យព្រះគ្មានទូរស័ព្ទប្រើគ្មានវិទ្យុប្រើគ្មាន Facebook គ្មាន Page គ្មានអីហ្នឹងមនុស្សទូកាន់ឋានសួគ៌ទាំងអស់មនុស្សល្អទាំងអស់មិនមែនទេមនុស្សត្រូវទោសមកកោកមនុស្សអាក្រក់មកកោកធ្លាក់នរកមកសន្ធឹកទេវតាធ្លាក់នរកហ្នឹងមានដោយប្រើកុំជ្រើយណាអត់ទេចេញចាយនេះធ្លាក់នរកដែរហ្នឹងដោយប្រើទូរស័ព្ទកោកាលិកៈអីនេះលានរួតាមពិតគ្រប់របស់ទាំងអស់ជារូបសម្លេងក្លិនរូបផតថាពៈហ្នឹងវាមិនខុសពីធម្មជាតិផ្សេងផ្សេងទេយើងធ្វើដំណើរកាត់សមុទ្រកាត់ស្ទឹងកាត់រលករបស់របរទាំងអស់ហ្នឹងវាដូចជាខ្យល់អញ្ចឹងប៉ុន្តែបើយើងចេះកេងចំណេញយកកម្លាំងខ្យល់យកមកប្រើខ្យល់ហ្នឹងវានឹងជួយបន្ធូរកម្លាំងរបស់យើងបើទឹកវានឹងស្ងប់ស្ងៀមហ្នឹងវាត្រូវតែយើងអំយើងចែវប៉ុន្តែបើសិនណាមានខ្យល់ហើយយើងចេះអបចង្កូតឲ្យល្អប្រើកម្លាំងខ្យល់ហ្នឹងរុញកដោងទូករបស់យើងទៅយើងគ្រាន់តែកាច់ចង្កូតទៅបានលឿនហើយមិនបាច់ប្រឹងទេមិនបាច់ប្រឹងអំប្រមាណទេគឺថាបានទៅធូរអញ្ចឹងណាអាត្មាធ្លាប់ពីក្មេងបើឆ្លាប់ពីក្មេងឆ្លាប់បើកដោងចេះខ្លះដែរ
bàn đầm thẹt chờ mà nó gừng bạc bạch chật chờ hay bạc cái đầu nó cạnh chỉ cầu tất từ à giang nam mình xong về đây tiếng ở đôi chiếc chờ đây bây giờ trẻ para cầm lăng rồi bỏ vía đầm bay chui kịch càng ngày dớn vì nó thù thù chẳng mấy thì họ thà bởi tham đa từ sầm đầy bởi thua từ tùm rôm đã đo mà cả lấy nó dù á thì họ thật bị khát mùi tôi khát mùi cho là lâu bữa đà ở bên và màn ngày tôi đỏ chứ bởi chỉ là viên đang cắt bằng thói bê về lìa cái này hay tôi có sầm đầy mà cả lấy những cái lãnh khá của miền kia tích tư cái lãnh khá của miền kia chả rộp rồi nè rộp bọn nè ấy chẳng đầy vấn tay bởi tham xài tạm vật sự chẳng á mình tích và màn thì hay ví dụ miền ca to cho chỉ mua internet để tiện từ để cái đầu ấy nó có ai đặt bàn là nâng đôi chỉ ca pưng cầm lăng cho là ở chẳng hay rồi nhận dùng khác còn khơi từ việc mà chấm nốt cái lấy lục bà từ việc miền ca lừa lụa mình sẽ rùm ấy nâng với chỉ đường thăm ở đa nhưng mà đường kỳ lệ bỏ sạt lục nâng với chẳng tụi bây chỉ mình miền được bỏ nâng nó còn nơi từ miền lộ khẩu chẳng tiêu được tùng hình tiêu ấy chẳng cả nó miền toàn miền đỉnh tu được sạp ấy còn nó từ sạc cái bài từ bột đấy nó vừa mạch cho nó với nó lơ mà nụ nó lơ mà nụ nó nè nên ấy chẳng được bỏ nâng đôi chỉ cho chẳng vừa sân thì dừng ở trên cạn trên cầu đời tròn tới tụ vừa vừa cho lắng ở lộ quay cả lạp từ xa thì cái đầu nâng vừa ọp mình xuống cho máu quay cả lạp từ mỏng dạng này mình xong và rẽ nó đôi khi chứ cái này dùng pull cái này dùng para mình là o việc cơ thể đối xa tại robot đang đè đối tiếp này thì xâm lấp chương đối kia nên chẳng hay đối chia nhiệt nhôm su bẹp bòn đang việc họ xa mà đây para Facebook rồi có ấy nâng dạng mạch đài thay dạng mạch đài nâng vẽ sai lơ ca para ấy ấy cua para ở cua prao ở đó tham gia vào bộ ba chơi đấy nhận nhôm chẳng bằng tham gia vào cua prao mơ bỏ tham mơ ta cua ở tham gia đã tiệt ở ta không Facebook tham gia đang miền A vấn đề màu âm định lượng ní miền nhận nhôm trong ba tập cam tham gia trong ba tập cam trong pay đấy là bốn kịch lược nhiều tụ ba tập cam lục ru mà đó mấy bạn thôi chẳng còn một sầm dây tiếp pay chẳng ai ba tập cam đường ấy và tất cả mọi người mà bật account Facebook luôn ấy hay đổi một chào là unfriend chào là xong tổ phong của nè để thọc khởi nhé tự tù là confirm friend nâng và hay chỉ pram pon nè vô cái tự tù là bàn phần đăng ấy hay có ở cái chùi unfriend trên tới hay đổi một lọc luôn ấy trên nhé lên bà nhưng có thà mấy có chụp bà còn quạt đã chế sẽ đạp thô hay không sao chế phía xa không ai bàn đình sẽ đạp thô lục rù nâng ấy bàn chế thô phóng chế không ai phóng này lớn mấy cậu bật chào chẳng nâng à chẳng miền đây tham miền nhẹ trời ca chả ra bàn bây giờ chả ra đấy vẫn còn thà nó còn nông tham lại nâng chế tìm miền nhẹ liên châu rụp sâu lõ khá bàn thamai chụp ra nâng vẫn nên nơi xo เพกมวยประกาศខ្លួនឯងគឺឈ្មោះអាត្មាដដែលហើយញាតិញោមចង់ឃើញเพกហ្នឹងគឺចូលទៅលើ home របស់ញាតិញោមមានពាក្យថា hay tiền background bị cáo ấy cứ rụp chặt đây ngày bị sạc cả buổi chiều. Rồi miền một mà chả mình đăng than nè nè bạc cả khla thế khla đã lục rù san rồi chi anh chẳng thấy mình đăng thác hàng nè nè bạc cả thế phần này vậy để tòa luận bảo tham án cứ rụp profile không rụng vuông hay khang cái nói rụp tụm chặt đây không ngày bị sạc cả buổi chiều và hay khơi anh chẳng tới nơi chùa và tọt hàng lớn chặt bịa like mùi tới rồi về để tham upload sẽ chiều tới nâng về nâng load ao nhận nhôm khởi nâng chẳng hơi chẳng đăng thà ta vì khó xa mà đây cua pra rửa ớt nhưng nhôm mơ tam đang mơ hay chú hình dây mơ ta cua pra ớt vì rùa thamai thuê nâng đời dô khơi bởi giáo dô khơi bởi giáo thà
đôi chị mình không nên phải trả lời này những khi miền Tây để na mà vật mong quỳ sập thua nó khi chọn sắc xa riêng số cho một bình kịch hàng gì hay bờ miền được không robot từng ở những chia chiêng ca pra robot để ở bây giờ những cây lô bờ miền ở bạn để say là bự đầy ấy chạm mơn thì tới có ban ở bạn để say thua khá đẻ kinh chẳng ấy mà mơ không tin ở đây mà phó rụp video mùi mùi bỏ sài bà nhà hà nâng dân hỏi có miền trầm mà mơn pram bọn nè từ bay buôn mơn pram mơn có miền này để bạn tu sân à bạn đạp thuê bật thật kìm bạn chạy lại chạy xe xe ấy mình bạn mơ chẳng khởi tình ở đây nè mơ chẳng hay khăn ông video mùi mùi nó có khởi chui lại chui xe bạn bị bày rồi ấy tiệt chẳng nâng à hơi mà mình xa lời thà cu rồi mình cu đấy nhận mơ tạm đằng với ta cu rồi mình cu chẳng ná hay bị miên bị giàu vậy xâm rạp thơm á vô sai tờ hai con tờ ai nhận vượt bóng và ồn dương mơ bằng đằng ấy hay có đôi chữ khmiên đã xây khao bì bìa chì sự phía sật hay nâng bìa chì thô à nâng phong nâng à hay có đam nhau từ xa mà nạ mượt dương phong để dương bà rồi bỏ nâng này vượt bỏ đi sát nâng cứ chăm tay mơ dương nâng ai dương đôi chìa tờ lạc nâng không bằng là được xây dân cho tôi mình tịnh máu và la bị chạ chẳng bằng tha ca đã rụp đã ấy comment được có share say say nâng dân bình đất bị chạy phong rụp hiệp to luôn dân nâng còn chẳng đá nhưng cả dân thọt mình xóm rung từ ngụt tực chu lực đầy lực trường ấy chẳng đợt đã tới cái khởi dân đối chức mình nè sọc chẳng nâng có chỉ tôi không hợp bất được bao dân vì bởi dân mình mên đổi mình thầm ở đàn tê nên chẳng dân miên tầm lại rửa ớt cần nữ tới lớp luôn dân đọa đài hơi chùm buộc ca miên tô mình miên tô nó phong sầm đai tờ thô vệ con chỉ môi nâng này tự chịu cho bọn đạt cài nâng cứ thay về chọp rương mỏng chọp rương mỏng với 100 bạch đó lâu lâu bà nè lâu lâu bà nó hỏi rương nâng về chỉ rương cái chế thập bạc cao tư ô bà co anh chẳng phân là sầm khánh nó về điều dân bà nữa ra xa mà xa mút xâm đai ta ta mà xa nó cứ trâu chọp ói cái nông chỉ vật nó trâu thơ dàng nè được cái nông bột sồn mối xâm đai bì a dạ tần nạn luôn bọn xâm đai thà này vì khó tăng lại phân ê tự chịu cho bỏ đạt cài chật nấy nè chỉ phá lương bên nẹ miên phân ê hơi nẹ tục mơ tài rộ bỏ nà đài nông ở cát kỳ lạ cà rìa kẹt tô xạ mô hạ nó bởi phần này màu nẹ bật thân à chọn bàn rụm chè rụm cho chọn khơi như thế là bỏ để cắt kỳ lè rồi có khơi như hơi có cắt khăn mua mong khăn ông chật chẳng á nẹ đột đài ở cái đáo ấy rụp phần này nhưng ngồi vừa khóa tử vì bố ấy vì khó vì bố tha cà để nẹ thơ dàng đi nẹ còn tại chọc chậm về tận đi chết sạp rồi còn sạp bên tay à ca chư chậm nâng mình chỉ hai đôi nét từ cái tệ pi tế cứ nổ rồi còn đầy tràn còn bên tay chất à cọ đầy pru ca pru ca khơi nữa ca tư chia lanh tư chia sọp tư chia chỉnh nay tư chia nên tia pru ca khơi nâng nâng à chất à cọ từng ngón nâng nâng nét nâng nòng nét từ cái tệ pi bao mình nổ rồi cứ đầy tràn để chia còn chẳng đây vấn đề miền để chia na trong sạp tệ rồi bỏ na để ca nơi kỳ lệ cơ toàn là hà rứa cơ thả lư là bỏ nó hai cơ thì tô xạ cơ tay cũng hân cũng nung cũng cuốn bố tay thì chìa nâng thua ở chật nâng sao mong đòi thua mình lỡ cứ kỳ lệ nâng nè đốt cùng qua ở bước đầu hết khoa thì chìa ở bước khôi tớ chẳng á vì bố hạ ca chư nâng mình mình chỉ hai đòi thật liệu nó ruột ấy có bần tay kỳ lệ để cơ tam ca sạ đạp nó ạ để chìa bởi cháy ở nè từ cái tệ bí bơ mình nó ruột cứ đầy đi chàn tam chỉ mô còn chẳng tam đạt để đăng ruột chiết nó còn chẳng tam cái còn chẳng đẻ vấn đề miền cài hơi nè thừa ao khuôn ấy nâng bà bò nâu rộp bò nè hơi cà rìa kia tô xạ mô hạ tam phơi cài để nó cổ chụp bẹ chụp môi nâng kề chụp bụi nâng ấy nâng nâng nè đốt kề đài cho cái đào ấy lần để bị lơ tầm món tới ở bị khôi sạch nâng ở đây cầm ơi bị sưu to từ tiệt cầm ơi về cao kỳ lệ ruột tệ cài nâng to từ tiệt phơi chất còn chẳng phơi chất nâng bờ than đẻ
đăng khuôn mò cứt tay cầm nôm côm cuôn à khiếp xìa bát rư cổ cát bạc thân à lộp luôn nó khăn ông chất sẵn đàn nâng mình chạy sẵn sàng on thế để lụa tao mong nè cũng ngợp lụa lẹ tao khăn ông phổ vang chân chẳng thế vì bà rùa rương mình ban ca bùm phót rồi bó sát lộ dẫn cứ để lụa nâng bên ban bây giờ cháy của ban xâm ra chỉ cách ca nghề ấy thế vân tay giang ná có bìm cả bạp đấy tay vân nè đăng khuôn mò cứt tay rương à cọng là một lộp luôn chuyện này nên ti ở khiếp xe bạc tam lời chất nó định lụi chân nó cũng ngớp nâng chẳng vấn đề dân dân sắc xa màu vĩnh thà su thà rộp bọt tùm nơp rưu mân tùm nơp thường ớt nâng su thà vì chô mà đo lâu chật dân tam nà sầm mây tùm nơp ní cái đó vì chô mà đo lâu chật dân tam nà tam này tam thì chỉ tam cho mô tam đạt tam cài tam chật cái này tập vấn năng vì mên đây dân ban trên nơi không kia thà muối đây là niên nịa cầm mên là vì ca côn sầy rộp bọ ế cập bạc tần nịa cà riêng nhúng xua bị khóc xua cầm lo chỉ riêng xua bị cầm lo nâng đợt nè đo nè nè đo sai pa nhà hà ruột nâng vô thuộc vật đầy không yên bên nè đo ruột rộp sập cho nè mà hay bàn bỏ rõ mà nè kết thang tụi chỉ riêng đo đấy đa mô chú bè xa mai xam tơ tệ bàn tra và ông thầy mình đi mình nộp nè tụi nè đừng rừng sập cổ ông thầy nè anh tụi chỉ riêng nâng mình cho bế mình trở mà thật thà cột chui bằng riêng từ đó niêng bậc cao chỉ riêng su thà căng sọ thi bậc tây địa chỉ ta bậc cô đôi mặt đất để cho một thà về địa chỉ thầm chẳng để trời trời thà căng sọ chặt về địa thi bậc tây địa chỉ bậc cô đây chỉ về địa chỉ thầm bậc bậc cao nó miền nẹt miền còn top miền nẹt miền tây hiền miền nằm này như thế cứ bậc cô để ai cứ cuốn thuê của mùi ban cứ thuê này thì chỉ cho mọi hình đát cai chặt nè nó pê khơi mình nhọp nhiều lư mình nhọp nhiều chỉ đa ông nó hốt đọc lâu chật chẳng nè ca cục cổng bàn đòi sạch tệ năng xăm bởi trên nhẹ dàng ní bộ cổ nốt chung một thái chỉ ở thực ở đây bộ cổ nốt chung một thái chỉ bộ cổ thông ở trà nữ nông độc cố cài ní sau đi nông độc cố cài ní rồi bóp bộ bát chật tự nhiên ní ai mên xâm đạo đó xâm đạch miền còn tọm chả nữ thế nhưng chân tụ bay đi rồi bóp tụm nớp đol cùng pool tụ đol apollo tụ đol than bà chan này ná tụ đol than bà chan có vô phần này tụm mở họ sùm lên mau chỉ tấp coi dọc từ chìa từ sờ đạp chân cá cục cồn hôm nay từ chìa chỉ mòn đạt cài chân nó chọc từ mòn miên sợi tay mà đấy không cá mới nó chọc từ mòn nè anh chọn bạc cao say nè anh chọn niệm mật ru ấy cá na bạc cục cồn chặt bàn hói rồi bỏ từng ở nó bên đâu thấy chưa rồi bỏ khăn cài quần chân sờ đạp sẽ cái đây màu vàng cục rồi bỏ từng ở mình năm kỳ lại đời trăng chiều không chặt rồi bỏ dần thì sầm khánh tới dần phơi tóc không chặt dạng nè chẳng đó.